sampai di ini tempat penjagaan, ada lebih baik aku memperkenalkan diri kalawan jabatan. Dharma Putra Aji Masaid, aku nang baisi ngaran. Terpangkat sebagai Mangkubumi di Kerajaan Berantaman naya. Selama aku menjabat, kada suah mendapat cacat ataupun cela oleh Paduka Sultan, oleh gawianku nang kababaikan. Tugasku di sini diutus oleh raja untuk memeriksa gawian harapan pertama antara kadua jua, tuntung atau sebagaimana. Baik, langsung haja kupariksa gawian buhannya. Harapan pertama antara kadua jua. Daulat Mangkubumi. Buka lawangan besar sebesar-besarnya. Saurang Mangkubumi handak memasuki balai persidangan. Silahkan. Senang hatiku melihat gawian buhan ikam berdua. Penonton, mana suaranya penonton? Nih panonton ai, gawian harapan pertama maandaki janur kuning nih nah, tahulah. Besubuhan sidin mencari ka pahumaan demi supaya bagus karasmin kami ini dilihat. Baik, sebelumnya aku handak betakun, ada pang simbol-simbol nang buhan ikam andaki di belakang balai persidangan ini? Nangapa kah artinya? Harapan pertama, unjuk muka lawan aku ampunya diri. Daulat Mangkubumi. Napa maksud ikam maandak mandau bersilang dan caramin besar di belakang balai persidangan naya? Tapi hadang dahulu. Amun dilihat-lihat nini, parangnya lain mandau, caraminnya kada ganal, pacah pulang ya. Han panonton, kami ni independen panonton ai. Barang nang apa ada haja kami bawa ya, manfaatakan nang ada. Jadi kami ni ya pamain, ya kru, ya panitia, ya manajak sarubung, ya maruntuh sarubung pacangan. Kami ini nih main pun rela kada dibayar panonton ai, kada baupah. Demi maangkat kesenian tradisi mamanda yang hampir punah ini sudah. Jadi kami ini memerlukan banyak biaya pang. Rencananya kami tur pacangan ke 11 kecamatan yang ada di Kabupaten Hulu Sungai Tengah. Ini sudah dua kecamatan. Yang pertama Kecamatan Batu Banawa, yang kedua Kecamatan Bas, yang ketiga belum lagi, mahadang kecamatan yang menerima kami dengan senang hati. Jadi memerlukan banyak biaya panonton ai. Nini ada pang yat kutak higa mahiga nih. Barang ai dibuatiakan berapakah, berapakah gasan kontribusi buhan pian mendukung kami. Baik, langsung aja masuk ke materi. Napa maksud ikam maandak mandau bersilang dan caramin besar di belakang balai persidangan naya? Mohon ampun Mangkubumi. Itu artinya siap menerima serangan musuh, entah itu dari atas, kiwa, kanan, belakang, muka, maupun depan Mangkubumi ai. Bagus, silakan engkau kembali ke tempat penjagaan. Harapan kedua, unjuk muka lawan aku ampunya diri. Daulat Mangkubumi. Napa maksud ikam maandak permadani hijau dari balai persidangan hingga pintu penjagaan? Mohon ampun Mangkubumi, itu artinya ketersediaan sandang maupun pangan di kerajaan kita sudah terpenuhi. Sumber air mengalir dari hulu Alai Meratus sampai ke Sungai Buluh, walaupun kadang bercampur ratik. Oh, bagus. Silakan kembali engkau ke tempat penjagaan. Daulat Mangkubumi. Senang hatiku melihat gawian buhan ikam berdua. Tapi kada salah buhan ikam diangkat menjadi harapan pertama antara kadua jua. Sebelum aku bulik maambili raja beserta staf kerajaan, adakah pasan yang handak ikam sampaiakan melalui aku kepada Paduka Sultan? Harapan pertama, adakah? Mohon ampun, Mangkubumi, ulun handak menyampaiakan keluh kesah masyarakat di wilayah Kecamatan napa, saudara? Batang Alai. Batang Alai. Tolong ai sampaiakan lawan Paduka Sultan. Tuh nah, jalan tibang ke sana tuh nah. Hancur banget sudah, Mangkubumi ai. Di belakang anu tuh, kendaraan gin malibas, bilang talindung rumah dah. Itu tuh tandanya bedebu banget, gila penonton leh. Maka debu nih berbahaya sagan kesehatan kita, sagan kakanakan, sagan nang anum, sagan nang tuha, sampai nang di dalam parut. Itu tuh bahaya, saudara. Itu aja sampaiakan lawan Paduka Sultan. Oh, bujur pang lih. Semalam aku berjalan jua ke arah situ tuh, kam. Iya, iya, iya. Uma, liwar debu banget lih. Iya. Daran pang ini kada bagus gasan kesehatan masyarakat, gasan bayi, balita itu kada bagus. Ya, penonton. Pasti kena aku sampaiakan lawan raja. Harapan kedua, adakah pasan ikam? Ada banar, Mangkubumi ai. Ulun nih insya Allah mewakili masyarakat jua. Jadi setahu ulun di daerah kita ini pemasukan dari pajak. Jadi apabila masyarakat handak membayar pajak, misal nang kaya pajak sepeda motor, tolong dipermudah, jangan dipersulit. Nah, ini amun nang kada liwat calo, lapah urusannya. Padahal masyarakat nih handak bayar pajak. Nah, imbah pulang masalah mahidupi SIM. Tulung jua tuh nah. Iya, masyarakat nih handak bayar, handak perpanjangan, kenapa harus dipersulit? Tolong sampaiakan kalah raja masalah itu. Oh. Yang dipersulit kaya itu teh leh kisahnya. Dipersulit. Ada aku betakun. Ikam adalah dulu mencari ke kantor? Dah ada pang betakun dereh nyar. Cak izin, cak, please. Menyuruh jua hari Jumahat, malang-alang kaya apa? Urang handak sambayangan. Ai, besawat ai. Kada kawa betawakalan, nyata parai dah. An, ih. Bah leh, aku cucuk ai maingatakan. Sekalinya argawainya kabanjaran, han, kada ingat lagi. Ah, bah, jua cucuk. Ih. Ayo sampaiakan kalah raja, ayo nah. Oh, iya, dipersulit nini leh. Dipersulit. Raja ni pasti kada tahu pang. Ada oknum di bawah nini yang Bisa terjadi, Mangkubumi ai. Kira-kira raja ni kada tahu, tahu tanda tangan aja jua. Iya. Dia kada tahu anak buah kaya apa di bawah, ya kalo. Iya. Siap, pasti pasan ikam kusampaiakan. Terima kasih banyak. Harapan pertama antara kedua jua. Daulat, Mangkubumi. Buka lawangan besar. Seorang Mangkubumi handak maambili raja beserta staf kerajaan. Silakan.